Tawerenna awatangeng Nabi Musa alaihissalam. Tawerengngi asabbarakeng pada toha asabbarakenna Nabi Isa alaihissalam. Tawerengngi asogireng pada toha asogirenna Nabi Sulaiman alaihissalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ar-rijalu qawwam. Kalaulah melihat keadaan seperti ini, tentu pada prinsipnya adalah degaga seddi gau kajajiang ri lebo'na iye tanaewe sangadinna elo ullena Puang Allah Ta'ala. Termasuk assiruntungenna alena sipaddua. Sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, narampe Nabitta 50.000 tahun sebelum langit dan bumi diciptakan, nama mereka berdua sudah tertulis di Lauhil Mahfuz. Narekko irita nakkadangnge la taegana to mappanini bosi, engkani seppungi bosiewe, engka toni rampe limanna nadde bosiewe, tapi aga kajajiang, tette'mi bosi. Itu artinya bahwa tiada yang kuasa kecuali Allah, kecuali Allah subhanahu. Ibarat iko pabbelliwi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adinda sipaddua. Hari ini kalian telah menikah. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki adalah pemimpin. Ada lima tanggung jawabna buranewe lao ri benena. Pertama adalah makanan. Yang kedua adalah pakaian. Mesti orowanewe natanggungi anrena benena rimunri purana akad nikah. Yang kedua adalah pakaian, apalagi diperlu tapahang iyatu makkunraie, pede losso, pede menre ongkosokna. Betul apa tidak? Ya, makkeda pabbemorre lureng peddi bene gaya. Bettuanna talliwani peddi e nataro korona, natalliwa mopa gayamu. Ya, tapi itulah yang terjadi. Agana digaukangi mesti mappalloki di buranewe, sapparangi abballo-ballonga beneta. Tetapi upadaya beneko endi ajana mumagaya. Yekko de'gaga ulaweng misseng pake jokka bottingnge ajana. Iye tonang kaewe, nisseng mutu kadatta tauwe. Namo cicci biccu tapake lo bottingnge, meke naita bolata te mattingka, makanja, makanja otota, galutta maluang. Namo cicci biccu tapake mesti makkada tauwe, tongengi biccu ciccinna, na iyeke pasti matana geramna. Daripada gangka sikku foto buroncongnge tapake, na naita bolata te cakkepo samanna lo maruttu addengetta. Mesti sibici tauwe makkeda dingangngaresi ulaweng nenre. Ya. Tanggung jawabna burane passempajang. Itu adalah pendidikan. Yang kelima adalah rumah, tempat di mana kita tinggal, itu juga adalah tanggung jawab suami. Tetapi adinda mempelai wanita, ancaji tosiki idi makkunrai wanita soleha. Karena sebaik-baik wanita adalah wanita soleha. Insya Allah orang Tanru Tedong, saya yakin semuanya adalah wanita soleha. Betul apa tidak? Dipandang oleh suami senyum. Ya. Asal itangngaki senyum. Ya, kamu makku kencangna bosi, senyum. Dan cuma saya tidak tahu kenapa mempelai wanita tadi menangis. Mungkin karena dia ingat orang tua. Iya, nasaba alena sakapur siri tomatoa tappa narampe. Namo iya seddi cedde tolong tari. Cuma nalami angin, we mataku na de najaji tetti. Nah, itu namanya senyum ketika dipandang. Nasaba engka tongeng tu bene itangngana tuli mattamussu'na. Isurona makkiddanna, ele mattamussu, tangasso mattamussu, namo matinro mattamussu to. Makkeda lakkena magi jenni mutuli mattamussu. Makkeda benena dampa-dampaki de mattamussu memang na ya ujaji. Makkeda lakkenna ammaskar na pole matinro. Jadi mammaskar mammataya lari to. Cawa-cawa waktu, Pak. Walau ada masalah senyum karena itu adalah kewajiban. Yang kedua adalah taat terhadap perintah suami, suruh benena, sehingga selalu ada kerjasama dalam rumah tangga. Yang ketiga adalah wanita soleha mampu menjaga diri dan kehormatannya. Nah, yang terakhir, adinda berdua, apa yang bisa kita lakukan agar setelah menikah rezekimu meningkat? Yang pertama adalah perbaikilah sholat. Kalau sholatnya laki-laki selaku suami, kemudian sholatnya istri juga sudah bagus, makanja sempajanna iya dua, insya Allah malomo dalleta tu. Makkeda anre gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad, moni luttu ri allae, lete ri uwae tibo bara api, narekko de nassempajang Allah aja lalo maceri. Kunci pertama adalah salat. Yang kedua adalah, Adinda, narekko loki masempo dalleta, mulai hari ini aja lalo tabelle beneta, makkutoro idi bene, jangan pernah engkau bedakan antara orang tuamu dengan mertua. Tapakalebbi to tomatoatta, tapakalebbi matuatta. Saya tutup dengan ungkapannya Anre Gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad. Aja musappa alebbirengnge ri waramparangnge, waramparangnge anu cappu. Aja tasappa alebbirengnge ri kanja'na tappamu, kanja'na tappa engka paggangkanna. Aja tasappa alebbirengnge ri pangkat nennia jabatangnge, pangkat jabatan ada masanya. Na iye kasappa alebbirengnge ri kanja'na sipa'mu nennia ampe kedong. Adinda mempelai laki-laki, namutu maga gerta'na seddi burane, narekko de'na pakalebbi keluargana benena, ennonno gerta'na. Makkotoro makkunrai, namo maga cantikna seddi makkunrai, narekko de'na pakalebbi keluargana lakkainna, ennonno to cantikna. Iya. Selamat datang kepada anggota DPR. Hadirkan nuansa kebahagiaan, rahmat dan sakinah mawaddah warahmah kepada kedua mempelai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa, wa kama allafta baina Muhammad wa Khadijatal Kubra, wa kama allafta baina Ali wa Fatimah Az-Zahra. Ipua tawerengngi awatangeng iya dua. Pada to tawerenna awatangeng Nabi Musa alaihissalam. Tawerengngi asabbarakeng pada toha asabbarakenna Nabi Isa alaihissalam. Tawerengngi asogireng pada toha asogirenna Nabi Sulaiman alaihissalam. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar.